Lôn hana that lôn peureumeun peukara-peukara MoU nyan beutôi jih. Bagi lôn, lôn rasa MoU nyan hana guna meusapeue pih. Nyang na cit keunoe keunong peungeuet bak Jakarta. Nyan mantong. Bang Fajri, pajan phon Bang Fajri terlibat dengan ASLF nyoe, Bang? Lôn rasa terlibat dalam phon-phon ASNF nyan, Aceh Sumatra National Liberation Front. Ya. Nyang taboh arti GAM. GAM. Aceh Merdeka. Jadi, lôn rasa geutanyoe sibagoe ureuëng Aceh nyang mantong tatusoe droe teuh, nyang mantong tapike droe teuh, geutanyoe hana dijajah lé nanggroe laén, geutanyoe banmandum roh droe teuh dalam ASNF. Jadi, meunyoe tanyong pajan lôn roh dalam ASNF, ka dari awai kan, dari phon-phon, phon-phon Bang Fajri plueng. Plueng dari phon-phon that. Nyan bak watée umu lôn 10 thon. 10 thon. Ha, umu lôn 10 thon, 19 thon, ka payah teubiet dari Aceh bak watée nyan sabab hana duek lé di gampông. Sabab jak seutôt abu, sedangkan abu hana jeuet geuduek lé di gampông bak watée nyan. Jadi, mungkin ka mulai dari umu 10 thon ka lôn miké peukara ASNF, peukara Aceh Merdeka. Ya. Ya, jadi ka treb that. Di ASNF nyoe, Bang Fajri dipakat untuk tamong sebagai anggota ASNF atau memang otomatis masuk karena Bang Fajri meusangkot ngon abu jameun? Ya toh kiban, Bang Fajri? Hana soe nyang pakat geutanyoe untuk tatamong dalam ASNF. Watée tateupeue bahwa perjuangan Aceh Merdeka nakeuh perjuangan nyang beutôi, geutanyoe tateupeue bahwa neuduek Aceh nakeuh neuduek saboh bansa. Jadi bak watée nyan dipike keudroe nakeuh geutanyoe payah tapeubuet buet perjuangan, payah tapeubuet buet Aceh Merdeka dan payah tapeubuet buet ASNF. Bahkan namanya menurut lôn, Teungku Dedi, kon ASNF mantong, peue-peue organisasi-organisasi laén nyang tujuan untuk peumerdeka droe dari jajahan nanggroe-nanggroe laén, lôn rasa nyan banmandum nakeuh tujuan nyang geutanyoe peureulée, ya. Jadi, menurut Bang Fajri, peue tujuan ASNF nyoe, Bang Fajri? Sehingga Bang Fajri berkeinginan mengikuti sepak terjang jih, Bang. Okey, tujuan ASNF nakeuh geutanyoe peureulée tacok nanggroe Aceh lagée masa awai, masa indatu geutanyoe. Geutanyoe hana peureulée bansa geutanyoe taduek di miyueb jajahan gob. Geutanyoe peureulée taduek keudroe teuh sibagoe bansa, sibagoe bansa nyang merdeka dan meudelat dari lagée-lagée awai uroe jih, yoh masa indatu geutanyoe. Jadi, ASNF, tujuan ASNF nakeuh untuk peumerdeka nanggroe Aceh dengan cara hana kekerasan, dengan hana violence. Berarti hana lé prang. Nyan tujuan geutanyoe. Hana tapeugah hana lé prang, tapi geutanyoe tausaha beubék na prang. Jadi secara politik, ya, Bang Fajri. Secara politik. Ya, bahkan miseue na ureuëng peugah geutanyoe hana jeuet merdeka dengan cara hana beudé, dengan cara hana muprang. Bak lôn rasa nyan hana beutôi. Tapi le takalon nanggroe-nanggroe nyang merdeka di donya nyoe dengan cara hana muprang. Jadi miseue contoh jih lagée di Ireland kan. Hana jimuprang kan, hana lagée pat lom. Le nanggroe-nanggroe laén lom nyang hana maté ureuëng ngon cara muprang, tapi teutap merdeka. Tapi peukara jih nyan keuh bansa bak nanggroe nyan payah sada, payah iteupeue peue arti merdeka nyan. Meunyoe geutanyoe sibagoe ureuëng Aceh geutanyoe hana tapaham, hana tateupeue peue arti merdeka, adak beurangkajan pih geutanyoe sibagoe ureuëng Aceh teutap han merdeka bak lôn rasa. Ya. GAM dan ASNF nyoe ibaratkan dengan GAM, Bang Fajri, kan? Jadi, secara histori, secara garis besar bahwa, atau secara sejarah jih bahwa GAM ngon RI ka damé, Bang, kan? Ya. Ka damé. Ka damé ditandakan dengan tanda tangan MoU Helsinki. Man, menurut Bang Fajri, kiban Bang, peue gohlom selesai, gohlom lheueh? Perjuangan ka habéh berarti kan? Beutôi, tapi bak lôn rasa watée tanda tangan MoU nyan, kiban lôn peugah. Watée nyan Malik Mahmud dengan Doktor Zaini watée geucok keuputusan nyan untuk jak peugét MoU nyan hana geupakat banmandum ureuëng. Nyan ureuëng nyan keudroe cok keuputusan untuk jak peugét MoU. Sedangkan ramé ureuëng-ureuëng laén nyang hana setuju peue-peue nyang geupeubuet lagée nyan. Berarti tidak. Jadi, bak lôn rasa, hana forum, Bang? Bak lôn rasa hana. Na forum, cuman forum keu ureuëng droe geuh mantong. Ureuëng laén nyang hana setuju dengan perjanjian nyan hana geupuroh dalam nyan. Jadi, pat that pih geupeugét MoU nyan, hana banmandum rakyat Aceh setuju peue-peue nyang ureuëng nyan peugét. Jadi, sabab nyan pih tapeugah hana abéh perjuangan nyang ka lheueh geutanyoe peugét awai. Dikarenakan hana diajak nyan, maka jih GAM atau ASNLF nyoe berdiri sampai saat nyoe, Bang? Beutôi, beutôi kan? Beutôi. Dalam perjanjian nyan hana geupeugah ASNLF geupeububar kan? Dalam perjanjian MoU nyan. Man ditandakan dengan koh udeb, Bang, berarti kan ka selesai GAM. Beutôi, beutôi. Tapi hana roh ASNLF dalam nyan. Atau lembaga ASNLF nyoe lembaga baru, Bang? Terbentuk sesudah damai. Bukan cit? Hana, ASNLF, hana, ASNLF nyoe ka dari awai, dari masa Wali Nanggroe Teungku Muhammad Hasan watée awai. Jadi, peue-peue nyang ASNLF peugét nyoe, na kheueh peue-peue nyang geupeugét lé Teungku Hasan mulai dari awai phon. Berarti ASNLF nyoe sinambong daripada Teungku Hasan? Bang. Beutôi. Beutôi. Selama nyoe Bang Arif Fadilah di Jerman yang menjadi ketua presidium ASNLF nyoe, Bang Fajri, ya? Beutôi. Ya, jadi selama na ASNLF, ketua ASNLF na kheueh Teungku Arif ka padum thon. Jadi na kabar di Aceh bahwa peue nyang peugah ASNLF nyoe merdeka, merdeka terus-terus pun. Jipuwoe awaknyan dari luwa, peugah nanggroe nyoe. Nyoe kiban menurut droen, Bang? Nyan ureuëng peugah lagée nyan hana muphom bak lôn rasa, Teungku Dedi. Jadi, miseue ureuëng ASNLF, bubena ureuëng ASNLF di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, meusapat woe keudeh u nanggroe, duek u teumpat, ngon niat jak peubeudôh Aceh, jak bangon Aceh. Bak lôn kira nyan, Teungku Dedi, kiban cara ék tabangon Aceh, meunyoe geutanyoe mantong dimiyueb jajahan Indonesia, geutanyoe hana jeuet tabangon Aceh. Salah saboh cara untuk geutanyoe jeuet tabangon Aceh teuh dengan cara tapisah droe teuh, hase dari bumoe droe teuh, tangui keu droe teuh, dumpeue keu droe teuh. Tapi meunyoe geutanyoe mantong dimiyueb Indonesia, beurangkajan geutanyoe hana jeuet tabangon. Beurangkajan geutanyoe hana jeuet tabangon Aceh. Sabeue geutanyoe cara geutanyoe Aceh dengan cara Indonesia dumpeue-dumpeue meulawan. Nyan lôn peugah baroesa kalon nyan nyoe teungoh buleuen puasa. Bak keudè kupi, meujoget-joget. Bak ureuëng Aceh hana budaya lagèe nyan. Nyan salah miseue lôn peugah lom. Nyoe lagèe malam minggu, saya malam minggu aneuk-aneuk dara ka jak teubiet. Jak meucewek keunoe, meucewek keudeh. Nyan aneuk-aneuk bajeueng titik keunoe, titik keudeh. Nyan bak ureuëng Aceh meubacut hana. Jadi lôn peugah, geutanyoe budaya geutanyoe ureuëng Aceh ngon budaya Indonesia sagai-sagai hanjeuet meulawa. Jadi kiban pih geutanyoe taduek jak bangon Aceh, ubena ureuëng jeuet woe keunan ureuëng carông-carông jak bangon Aceh, meunyoe teutap di miyueb Indonesia, bak ulôn rasa Aceh nyan teutap han jeuet tabangon. Man Bang Fajri, di Aceh nyoe selama MoU Helsinki di thôn 2005 dan Undang-Undang PA di 2006, jeuet takheun Aceh nyoe ka imat lé awak droe teuh. Dari bupati, anggota dewan, mayoritas dari Partai Aceh atau partai lokal lainnya. Man nyan kan jeuet salah satu wadah untuk membangun Aceh, Bang. Beutôi, beutôi. Dimat lé awak droe teuh, tapi peukara jih ureuëng nyan ho diseumah. Ureuëng nyan diseumah u Jakarta, diseumah keudeh u Jawa. Jadi, item han item, payah dipeugét peue-peue nyang ureuëng Jakarta peugah. Jadi, ada barangkapeue pih, menurut lôn, nyan sibagoe keudok untuk diatôb ureuëng Aceh supaya bék meulawan. Jadi, ureuëng Aceh nyang hana muphom ka dipike, oh, nyoe ureuëng droe teuh jeuet keu bupati, ureuëng droe teuh jeuet keu gubernur, ureuëng droe teuh nyang ureuëng rayeuk-rayeuk, hana peue talawan awaknyan. Padahai nyang teubeutôi jih, nyang menurut lôn, awaknyan teurimong arahan dari Jakarta. Jadi, nyang teubeutôi jih, meunyoe awaknyan hana tem teurimong arahan dari Jakarta, geutanyoe payah tameudong keudroe teuh sibagoe nanggroe nyang meudelat lagée awai kheun. Di Aceh, ya, sijih tapeugah sesuai dengan MoU Helsinki nyan, pemerintah Indonesia ka lheueh dijok peue-peue nyang kemauan Aceh, Bang. Lagée na partai lokal, pengelolaan migas oleh lembaga di yup Aceh, habéh nyan na wali nanggroe. Nyan salah satu jih bahwa kekhususan Aceh na han cit, Bang. Bak lôn rasa, Teungku Dedi, meunyoe ka lheueh jok peue nyang tapeureulée, nyan wali nanggroe, jinoe peue guna wali nanggroe? Untuk lôn hana tom lôn kalon peue nyang wali nanggroe peugét. Pat that pih lôn duek jiôh di sinoe di Amerika, tapi hana that lôn kalon peue nyang wali nanggroe peugét. Nyang na lôn kalon, na kheueh peugét rumoh ubé raya, pajoh makanan mangat-mangat, nyan kheueh nyan. Lheueh nyan lom, bék takheun saboh peukara nyang laén, takheun bendera mantong. Bendera na meutuléh dalam MoU kan? Pakon bendera hana jeuet tapeuék bendera geutanyoe buleuen bintang. Nyan saboh peukara nyang rayeuk that. Ci Teungku Dedi pike, ho-ho nyang tajak mata boh donya, lagée ureuëng meu'en ban mantong, ureuëng meu'en ban na bendera droe teuh. Aneuk miet, miseue peue watée bak kuliah, bak universitas, ipeugét fraternity, nyan peue ipeugét grup-grup nyan, na bendera droe. Jadi, nyang lôn peugah, bendera nyan, bendera geutanyoe buleuen bintang pakon hana jeuet tapeuék, sedangkan nyan ka lheueh meutuléh dalam MoU. Sedangkan ureuëng nyang meu'en bola, ureuëng nyang peugét nyoe, peugét jéh, jih awaknyan jeuet jipeuék bendera. Pakon geutanyoe hana jeuet tapeuék bendera nyan, meunyoe tajak keunoe u Amerika nyan, tiep-tiep provinsi, tiep-tiep state nyan, state Texas na bendera droe jih. New York na bendera droe jih. Meunyoe tajak u Utah na bendera droe, tapi pakon bak bendera geutanyoe, bendera buleuen bintang nyang ka lheueh na dalam perjanjian hana jeuet tapeuék. Menurut Bang Fajri, gagalkah wali nanggroe mengawal MoU nyan, Bang? Ka pasti, ka pasti. Sabab peue-peue nyang tuléh dalam MoU nyan cit hana deuh takalon meusapeue pih. Lagée lôn peugah bunoe, bék takheun bendera meusapeue hana nyang deuh takalon. Bahkan watée lheueh MoU nyan, Aceh jeuet keu provinsi nyang paleng gasien. Jadi, lôn hana that lôn peureumeun peukara-peukara MoU nyan seubeutôi jih. Bagi lôn, lôn rasa MoU nyan hana guna meusapeue pih. Nyang na cit geutanyoe keunong peungeut bak Jakarta. Nyan mantong nyang lôn teupeue. Jadi, ka lheueh takalon ka padum thon seulama MoU nyan hana guna meusapeue geutanyoe mubacut pih. Jadi menurut Bang Fajri, hana titik poin di dalam MoU nyan sehingga tanyoe cok jalan politik dalam memerdekakan Aceh. Lagée maksud Abang? Nyan bahasa Inggris kan definitely, pasti, 100% hana sapeue nyang na meuguna keu geutanyoe. Kecuali nyang meuguna na kheueh keu ureuëng rayeuk. Keu ureuëng rayeuk AM bak watée nyan. Keu ureuëng rayeuk lagée Malik Mahmud, Muzakir Manaf. Nyan rayeuk that guna keu awaknyan. Makin raya pruet awaknyan, makin kaya awaknyan, teumasok u Jakarta. Dik na le péng jiteumeung watée bukan MoU. Ci neupiké, tapi kiban jinoe ureuëng-ureuëng Aceh nyan watée tawoe gampông, takalon ureuëng-ureuëng gasien mantong nyan. Nyan sayang teuh watée takalon watée ureuëng sakét ijak ba rumoh sakét, ngon peue iba, ngon becak iba. Meunyoe geutanyoe taduek di luwa nanggroe, taduek di Eropa, taduek di Amerika, watée tawoe gampông, takalon ureuëng weueh teuh, takalon bansa weueh teuh lagée nyan di ilanya bansa geutanyoe. Nyan teubeutôi jih lagée gubunur awai, Doktor Zaini, meuploh thon geuduek Eropa. Meuploh thon geuduek Eropa kan? Ka geutuoh kiban cara ipeubuet di Eropa, cara ipeujak nanggroe, kiban gét nanggroe Eropa. Tapi watée geuwoe u Aceh duek gubunur peue nyang ka lheueh geupeugét, peugét tutue bacut-bacut sapat di sinan di Banda Aceh. Nyan geujak boh payong ikeue Masjid Raya Banda Aceh. Laén peue na geupeugét, nyang rakyat teutap gasien. Nyang lôn sakét até that, nyang jalan nyan dari Kuala Simpang dah keunan u Banda Aceh. Nyan jalan nyan ka meuthon-thon nyan dari Belanda uroe jih. Kan dari Belanda uroe jih nyan, nyan watée taék moto bak jalan nyan meupuseng-puseng, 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 padahai ureuëng hana muntah jih muntah dalam moto i jalan nyan. Pakon hana ipeugét jalan laén nyang teupat nyang leubeh gét? Nyan peue hana iteupeue lagée Doktor Zaini nyan. Ka treb geuduek Eropa, ka geutuoh cara ureuëng Eropa mat nanggroe, cara peugét nanggroe, watée geuwoe gampông pakon hana geupeugét meubacut pih. Nyan lôn peugah jalan nyan, watée tieb-tieb lôn woe tiga, jalan nyan itamah, itamah, tamah lambong aspal. Pakon han icok aspal nyan, dipeuluwah jalan nyan, dipeuteupat jalan nyan. Peue hana iteupeue? Jalan nyan, jalan di tieb-tieb saboh nanggroe lagée urat nadi dalam badan geutanyoe untuk dijak darah meusaboh nyan. Makin le jalan, makin gét ekonomi untuk saboh-saboh nanggroe. Nyan di sinoe, di Amerika teumpat kamoe duek, tajak dari sinoe takheun 100 kilometer keudeh, limong, nam, tujoh boh jalan. Nyan, miseue tajak dari Sigli keunan u Banda Aceh. Saboh saja jalan kan. Nyang lagée lôn peugah bunoe, puseng, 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 puseng. Nyang meujeuem-jeuem misalnya. Man jadi, nyoe kana tol, Bang. Kana tol. Nyan takalon tol nyan kiban teuma. Man tol. Tapi peue teuma sép ngon tol nyan payah tabayeue cit lom. Bayeue cit lom. Memang kan po fasilitas mangat, ka payah bayeue, Bang. Beutôi, beutôi. Tapi sebenarnya hana payah bayeue, nyan meunyoe péng icok dari péng rakyat, nyan jalan-jalan rakyat, hana payah lé tabayeue. Ya. Bang Fajri, di dalam MoU Helsinki nyan, bahwa kedudukan Malik Mahmud atau kedudukan wali nanggroe bahwa dipilih oleh lembaga DPRA. Tapi ka dua goe dipeuduek Teungku Malik jadi wali nanggroe. Memang peu kheueh lé Hasan Tiro langsung wali Malik Mahmud jeuet keu wali atau kiban, Bang? Otomatis jeuet keu wali Malik Mahmud. Nyan keuh lagèe lôn peugah bunoe Teungku Dedi kan. Meunyoe neutanyong bak lôn peukara MoU, lôn hana that lôn peureumeun, sabab nyan saboh sandiwara, saboh meuneu'en antara awak rayeuk-rayeuk di Jakarta ngon Malik Mahmud ngon awaknyan mandum. Tapi nyang keu nyan seperti jih, meunyoe taseutôt nyan, meunyoe beutôi-beutôi peugöt MoU, peue sabab Malik mantong nyang jeuet keu wali? Peue ureueng laén hana hak jeuet keu wali? Ya. Jadi nyoe jinoe pajan cit habéh wali nyan, watèe habéh umu. Watèe habéh umu Malik, baru digantoe wali laén. Beutôi jih kan lagèe nyan. Di dalam Mungkin nyoe lom hana deupeue. Di dalam MoU, Bang, mantong menjabat wali, meunyo hana salah lôn baca. 5 thon menjabat wali dan dipilih kembali oleh DPRA di nyan, di lembaga legislatif di tingkat provinsi. Tapi menjadi permasalahan jih adalah soe nyang piléh, soe nyang membuat kriteria wali nyan. Sedangkan wali tadeupeue mandum oleh masyarakat Aceh bahwa Hasan Tiro, wali nanggroe Hasan Tiro. Dan sebagai di daerah-daerah monarki di luwa-luwa, pasti na putra mahkota. Dan pasti jih wali keu aneuk Hasan Tiro, kan ingat, Bang? Dalam struktur Nyan meunyoe taseutôt adat raja ka pasti. Ya. Meunyoe wali nyan kira raja, maka lheueh nyan nyang jeuet keu wali nyan aneuk raja nyan. Ya. Jadi, bak lôn rasa GAM kiban, Bang? Atau ASMF mengakui bahwa ada wali? ASNF geumengaku na wali, cuman hana geumengaku wali nyan kiban lôn peugah. ASNF mengaku na wali, cuman nyoe siat geutanyoe mengaku wali na kheueh Teungku Chik Hasan di Tiro, hana tamengaku wali, wali tunggal dari Malik Mahmud. Berarti tetap wali tunggal dari saboh wali dari zaman sampai inoe. Betul. Sabab meunoe, Teungku Dedi, bak lôn rasa, jadi peukara wali nyoe nyang ulôn teupeue wali na kheueh Teungku Chik di Tiro. Nyan sagai nyang wali. Lheueh nyan meunyoe geutanyoe jeuet tacok nanggroe, tacok nanggroe, tapeumeurdeka nanggroe, lheueh nyan ureueng Aceh keudroe, bansa Aceh keudroe nyang peuteuntèe peue akan na wali lom, peue akan na raja lom, peue na presiden atawa laén-laén teuma. Ya. Tapi bèk salah, sabab ASNF nyan hana peureulèe lagèe wali jinoe duek keu wali sinan di Banda Aceh, nyan deungoe haba peue-peue nyang jipeugah lé Jakarta. Sabab nyan kon wali geutanyoe, kon wali ASNF. Peue harapan besar ASNF nyoe, Bang, untuk perkembangan Aceh nyoe, Bang? Harapan geutanyoe mandum na kheueh harapan keu aneuk bansa tajak meusaboh droe. Hana payah meusaboh droe seutôt ASNF, tapi jak meusaboh droe, untuk tacok nanggroe droe teuh keulayi. Hana payah meusaboh droe dalam organisasi ISNF. Jeuet jak meusaboh droe dalam organisasi laén lagée Bang Yusra atawa Gorée Raman atawa organisasi-organisasi laén. Tapi geutanyoe payah taseumiké nakeuh beusaboh tujuan untuk tacok nanggroe droe teuh dari, untuk tapeubeubaih nanggroe droe teuh dari jajahan Indonesia. Ya. Nyan Bang mantong. Jadi, lain kali tanyoe tasambong lagi dengan tema-tema yang menarik lain. Mungkin keuneuk lheueh dari Bang Arif, hai Bang Fajri, peue na pesan keu bansa, keu warga Aceh, baik aneuk muda maupun ureueng nyang tuha nyoe, Bang? Meunyoe meunurot lôn, keu bansa lôn, keu rakan-rakan lôn mandum ureueng Aceh, kaseb ngon MoU, ka padum karab 20 thon ngon MoU. Hana guna geutanyoe taseutôt MoU, sedangkan geutanyoe mantong diyueb Jakarta. Jadi jak tajak meusaboh droe teuh, lagée lôn peugah bunoe, hana payah meusaboh droe teuh dalam ISNF, hana payah meusaboh droe teuh dengan Doktor Yusra atau organisasi-organisasi laén, tapi jak meusaboh droe teuh taseumiké untuk tapeumeurdeka nanggroe droe teuh. Sigohlom gadôh bansa geutanyoe, gadôh agama geutanyoe dalam rhueng donya nyoe. Meunyoe hana taseumiké lagée nyan, bak saboh watée ureueng Aceh dalam donya nyoe akan gadôh dan tinggai nan teuk lagée-lagée ureueng Campa, gadôh bahasa, gadôh budaya, bahkan hana tateupeue akan gadôh agama. Kiban aneuk-aneuk geutanyoe singoh. Nyan watée tawoe u gampông, weueh teuh takalon. Tajak u bank, tajak meusaboh nyan, peugah haba bahasa Melayu, bahasa Indonesia. Bahasa Aceh hana lé peugah, nyan salah saboh cuntoh dipeugadôh bahasa geutanyoe, tapi ureueng hana disada meubacut pih. Nyan ho nyang tajak, tajak peugah haba bahasa Aceh ka malée teuh. Ureueng hana jiteupeue nyang keuh identitas geutanyoe. Ci pike, 10 thon dari jinoe, bahasa Aceh nyan hana lé, ka abéh gadôh mandum. Deungon gadôh bahasa, gadôh budaya, maka gadôh bansa. Hana lé bansa Aceh. 50 thon dari jinoe, meunyoe geutanyoe hana tameukreueh droe teuh, 50 thon dari jinoe, nan Aceh nyan nakeuh tinggai nan mantong. Hana lé soe teupeue soe ureueng Aceh nyan, kecuali watée tabaca sejarah, watée uroe jih, ureueng Aceh nakeuh, bansa Aceh nakeuh bansa nyang paleng hayeue, salah saboh bansa paleng hayeue dalam donya nyoe, tapi bak uroe nyoe tinggai nan teuk. Jadi ci teumike dalam peukara-peukara lagée nyan. Tak lôn rasa lagée nyan mantong diri. Ya. Oke, terima kasih kepada Bang Fajri. Sangat menarik ya, kita mengupas tentang bagaimana sih peran ISLF ini untuk kemajuan Aceh terutama. Mungkin nanti kita bisa sambung lagi dengan tokoh-tokoh lain yang ada di luar negeri, ya. Dengan satu tujuan bahwa kita bersama-sama membangun Aceh ke depan, jauh daripada kemiskinan, jauh daripada kemudaratan dan lain-lainnya, ya. Oke, insya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Terima kasih, Bro Idhat. Ya, Bang.